Pada bagian kita ini, saya ingin mengajak kita merenungkan kisah
dan bacakanlah wahai Nabi Muhammad kepada mereka kisah mengenai dua orang anak Adam, yaitu Habil dan Qabil, yang berlaku dengan sebenarnya, yaitu ketika mereka berdua mempersembahkan satu persembahan korban untuk Allah, lalu diterima korban salah seorang di antaranya, yaitu Habil, dan tidak diterima korban dari yang lain, yaitu Qabil. Berkatalah Qabil, sesungguhnya aku akan membunuhmu. Wahai Habil. Habil menjawab, hanya saja Allah menerima korban dari orang-orang yang bertakwa. Saudara-saudara sekalian yang dirahmati Allah, ayat ini memberitahu kita bahawa antara dua saudara Habil dan Qabil, ternyata korban Habil diterima, sedangkan persembahan korban Habil ditolak Allah Subhanahu wa taala. Mengapa berlaku demikian? Apa yang menyebabkan persembahan beliau diterima Allah Subhanahu wa taala? Sebagian ulama menyebutkan bahawa antara sebab utama korban Habil diterima Allah Subhanahu wa taala adalah ia dilaksanakan semata-mata untuk Allah Subhanahu wa taala, dan kerana beliau memilih yang terbaik daripada ternakannya untuk dipersembahkan kepada Allah. Hal ini mengingatkan kita akan pentingnya untuk kita berusaha selalu memberikan yang terbaik untuk Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya dengan memenuhi syarat-syarat faham saja. Islam merupakan agama yang menuntut kita. Apabila kita melakukan sebuah kebaikan, ia harus disertai keikhlasan, hikmatan, dan juga keinginan yang kuat untuk memastikan ia disempurnakan dengan baik dan bukan ibarat melepaskan batu di tangga. Oleh itu, saudara adalah penting. Sebagai contoh, apabila kita beribadah, kita memahami natijah yang ingin dicapai daripada ibadah tersebut, agar kita dapat mengambil langkah-langkah yang perlu untuk memastikan kita mencapai. Kita tidak mahu menjadi orang-orang yang misalnya melafazkan zikrullah kepada Allah dan berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, namun pada masa yang sama ia masih lagi menuturkan kata-kata yang besar dan menyakiti orang lain, dan hati kita dibiarkan dipenuhi dendam, kedengkian dan kebencian. Kita juga tidak tahu jika kita dikatakan orang sebagai orang yang rajin beribadah, tetapi pada masa yang sama hati kita tidak memperdulikan kesengsaraan manusia yang di sekeliling kita, atau kita yang masih memutuskan silaturahim, berakhlak sombong dan tidak sudi berkongsi walaupun senyuman kepada jiran dan kawan. Jika kita masih demikian, maka kita perlu bermuhasabah. Apakah niat kita melakukan ibadat di dalam kehidupan kita? Adakah ia berpusatkan ketakwaan dan keinginan untuk lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa taala? Atau mungkin kita dilalaikan oleh syaitan tanpa kita sedari, sehingga ibadat dan perilaku kita seharian bertentangan antara satu dengan yang lain. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahillah. Saudara-saudari yang dirahmati Allah sekalian, untuk memastikan bahawa ibadat membawa kesan kebaikan kepada diri dan keluarga, kita perlu selalu memastikan ketakwaan kita agar kekal, dan kita dapat sedar yang bahawa kita tak ada sampai kepada ketakwaan ataupun sebaliknya. Ketakwaan yang membantu dan memelihara keikhlasan kita di dalam ibadah, ia juga membantu kita mencapai keselamatan daripada ibadah itu, menjadikan kita seorang insan yang lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, lebih indah perilakunya serta lebih hebat
supaya kamu membesarkan Allah kerana mendapat nikmat petunjuknya dan sampai telah berita gembira, yaitu dengan balasan yang sebaik-baik balasan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang-orang yang berusaha supaya baik amalan. Surah Al-Hajj ayat 37. Tetapilah wahai saudara sekalian, yang diinginkan daripada ibadat kurban bukan banyaknya jalmi, akan tetapi yang diharapkan adalah kita menjadi manusia yang jiwanya dilembutkan dan dilunakkan untuk sanggup berpisah dengan sedikit harta yang kita sayang demi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diharapkan dengan pengorbanan kecil ini, ketakwaan kita akan semakin mekar dan terikat pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya saja, apakah yang kita pahami daripada ketakwaan yang diharapkan daripada pengorbanan kita? Saudara-saudari yang dirahmati Allah sekalian, memang benar seperti yang diriwayatkan oleh Imam Muslim bahawa ketika Rasulullah SAW menerangkan apa itu takwa, baginda mengisyaratkan bahawa dia berpusat di hati kita. Namun kesan daripada ketakwaan itu lebih mendalam dan meluas bagi kita. Ketakwaan datang daripada perkataan wahyu yang bermaksud secara natural, ia ingin memelihara. Amat sesuai sekali apabila ia ingin ditarifkan dengan luas oleh ulama kita sebagai melaksanakan sebagai perintah Allah dan menjauhi segala larangan. Ia bertujuan mencapai beberapa perkara. Pertama, ketakwaan bertujuan untuk memastikan bahawa manusia kekal terpandu daripada melakukan kerusakan kepada diri, keluarga, masyarakat maupun dunia ini. Jika seorang itu bertakwa, ia seharusnya lebih mampu untuk mengawal dirinya daripada melakukan sesuatu yang boleh menyebabkan kemudaratan. Tidak kira pada keimanannya maupun kehidupannya. Ia juga bermakna seorang yang bertakwa harus mampu untuk menundukkan jiwanya untuk mendekatkan segala bentuk kebaikan, meskipun jiwanya mungkin ingin memberontak, tidak mau mengikuti perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pendek kata, ketakwaan adalah kompas kebaikan yang perlu ada pada kita. Sama ada kita sedang beribadah, bekerja, belajar dalam keadaan seorang diri maupun bersama orang ramai. Sifat ini boleh kita lihat di dalam sebuah kisah yang berkaitan penjual susu yang bertakwa, seperti yang diriwayatkan oleh Ibn Al-Hakim di dalam kitabnya Tarikh. Pada suatu malam, seperti biasa, Sayyidina Umar berjalan keliling kota untuk memahami keadaan hidup penduduk kota Madinah. Ketika beliau berada di sebuah rumah, beliau terdengar perbualan seorang anak perempuan dengan ibu. Si anak memberitahu ibunya, wahai ibu, susu yang diperahkan kepada kambing kita amat sedikit. Ibunya berkata, ya, mungkin kerana musim kemarau. Beliau lalu menyambut, wahai anakku, semenjak bapa meninggal dunia, pendapatan keluarga kita tertindas dengan kerugian. Apakah kamu tambahkan air dalam susu itu supaya kesehatan lebih banyak dan kita boleh mendapat keuntungan yang lebih? Lagipun Umar radhiyallahu anhu maupun petugasnya tidak akan kekali atau melihat kita. Inilah perkataan seorang ibu kepada anak semacam hal ini. Ingin mendapat keuntungan daripada susu yang dimiliki yang sedikit untuk dicampurkan dengan air supaya menjadikan banyak susu tadi, dan dia menyangka dia boleh mendapat keuntungan yang begitu besar. Padahal ini adalah sesuatu daripada penipuan.
Saya tidak mau melakukan ketindakan jujur pada waktu ramai maupun waktu sunyi. Aku yakin Allah tetap selalu mengawasi apa yang kita lakukan setiap saat. Begitulah para jemaah yang dirahmati Allah. Rayuan seorang anak kepada ibunya supaya tidak melakukan perbuatan-perbuatan yang menyalahi perintah Allah. Walaupun disangka orang yang disangka oleh ibunya, orang tidak melihat apa yang dilakukan, tetapi anak telah mendengar bahwa Allah tetap melihat apa yang kita lakukan sama ada baik maupun batin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahillah. Saudara-saudara, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Di dalam kisah yang baru saya buktikan, kita melihat pesan ketakwaan kepada bukan saja diri pemiliknya, tetapi yang menyelamatkan orang di sekeliling daripada terjerumus ke dalam kancah kerusakan dan kesakitan, iaitu kemaksiatan. Mereka ketika itu berada di dalam kesempitan dan kesulitan, namun wal-taqwa daripada saudara bagi anak perempuan ini telah memastikan bahawa beliau kekal mentaati Allah Subhanahu wa taala. Wal-taqwa mengangkat bisikan syaitan yang halus sehingga beliau tidak sanggup menipu di dalam penjualannya. Begitulah para jemaah yang dirahmati Allah. Sebagai seorang anak yang bersifat-sifat takwa ini menjadi contoh suri tauladan bagi kita untuk melakukan sesuatu. Jangan sampai kita menjalankan perbuatan kita tidak dilihat oleh Allah. Ya, bahkan Allah melihat segala apa yang kita lakukan sama ada yang sahih maupun yang batil. Oleh yang demikian, kita berhentilah untuk melakukan apa saja kebaikan yang dilakukan teman-teman negara untuk takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari kisah ini kita dapat pesan kepada ketakwaan, yaitu ia menghidupkan jiwa seorang mukmin dengan kesadaran bahawa setiap perbuatannya akan diperhitungkan Allah Subhanahu wa taala. Dengan kesadaran ini sebagai contoh kita, insya-Allah tidak akan sanggup merusakkan sumber alam ini seperti membazir air dan menebang hijau-hijauan tanpa peliharaan. Kesadaran ini juga akan membentengi kita daripada menjaga, yakni perniaga-perniaga yang penting, pasangan-pasangan yang curang, anak yang durhaka, dan pekerjaan yang mengkhianati, yakni pekerjaan yang kepercayaannya yakni kepada majikannya. Jangan sampai berlaku yang demikian para jamaah yang dirahmati Allah. InsyaAllah bagi orang-orang yang dikurniakan oleh Allah sifat takwa tidak akan sampai melakukan yang demikian. Kita senantiasa mengingat bahwa Allah sedang melihat keadaan diri kita walaupun ada kita di mana. Natijah kesadaran terhadap perhitungan Allah SWT ini juga akan membawa kita kepada kesan ketiga ketakwaan itu. Kita akan sanggup berkorban meninggalkan apa yang nampak seperti seronok dan mengasyikkan, tetapi tidak disukai oleh Allah kerana kesan yang panjangnya di dunia maupun di akhirat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahillah. Saudara-saudara sekalian, ketakwaan yang murni itu dapat dicapai antara lain melalui ilmu yang kukuh dan mendalam. Nabi Ibrahim alaihissalam sebagai contoh yang diriwayatkan di dalam Al-Quran banyak juga menggunakan perkataan wajibnya untuk dapat memahami wujudnya Tuhan yang Maha Esa. Sebagai contoh, beliau pernah mengajak kaumnya menganalisa bagaimana bintang, bulan dan matahari hanyalah ciptaan kerana ia terbit dan terbenam, muncul dan hilang, sedangkan Tuhan tidak boleh demikian. Kerana itu dapat menyimpulkan untuk kaumnya bahawa wasa'adur yang satu dan mencipta serta mentasbih itulah yang sepatutnya disembah, yaitu Allah Azza wa Jalla. Begitu juga hendaknya kita saudara di dalam setiap sudut kehidupan, daripada keimanan hingga urusan hidup yang lain. Nabi Ibrahim AS berpikir dan melihat dan mengerti keadaan seperti ini.
Baginda alaihissalam memperhatikan ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa taala di dalam proses mengenal Allah. Dari sini kita juga dapat memahami bahawa ketakwaan seharusnya mendorong kita untuk mempertimbangkan berbagai sudut dalam mencari penyelesaian dalam mengarungi cabaran-cabaran kehidupan kita di masa depan. Sebagai contoh, apabila kita ingin membantu saudara yang berada dalam kemiskinan, kita perlu meninjau daripada berbagai aspek seperti nilai dan budaya keluarga, sikap perbelanjaan, dan kemahiran merancang keuangan seperti pendedahan mereka pada bantuan dan lain-lain. Dengan itu, ketakwaan bertujuan juga untuk memastikan bahawa seorang mukmin mempunyai budaya berfikir dan belajar dengan meluas. Mereka mampu melihat perkara daripada berbagai dimensi dan sudut. Ini kemudiannya akan menyumbang kepada kesempurnaan keibadan. Semoga Allah memudahkan kita semangat dan kebijaksanaan untuk terus mempertumbuhkan ketakwaan kita kepadanya. Semoga Allah menghimpunkan kita dan keluarga kita bersama orang-orang yang bertakwa pada hari kita bertemu kelak. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah ya Tuhan kami, pada pagi hari raya Idul Adha yang mulia ini ya Allah, kami bermohon kepada ya Allah, terimalah segala amalan dan ibadah kami ya Allah, dan saudara-saudara kepada kami. Jadikanlah amalan-amalan kami itu ya Allah sebagai amalan yang membawa kami masuk ke dalam surga-Mu sebab-sebab dengan rahmat-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami ya Allah, dosa-dosa ibu bapa kami. Jadikanlah kami hamba-Mu yang bersyukur di atas nikmat pemberian-Mu ya Allah. Jadikanlah kekuatan kehidupan kami ya Allah. Bantulah kami ya Allah untuk terus mempertahankan kekuatan kami. Kami tidak kira apapun cabaran yang datang yang akan menghadapi kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, janganlah Engkau pisahkan hati kami untuk mentaati perintah-perintah-Mu ya Allah, dan mengabdikan diri kepada-Mu ya Allah. Tunjukilah kami jalan-Mu yang lurus. Jadikanlah kami dan keturunan kami orang-orang yang senantiasa menegakkan kebenaran dan menjadi pemimpin yang menunjukkan jalan kebenaran ya Allah. Allah ya Allah ya Tuhan kami, berikanlah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Jauhkanlah kami daripada azab api neraka yang pedih siksa ya Allah. Diri kami bagi keluarga kami dan para jamaah yang bersama kami bagi yang mulia ini ya Allah. Allah ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah kehidupan kami yang ada hidup sementara di dunia ini ya Allah. Janganlah menjadikan kami orang yang lalai dan tamak dalam menjaga dunia sehingga lalai kewajiban kami terhadap itu semua perintah-perintah-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah amalan-amalan kami ya Allah, amalan-amalan yang mengisbatkan iman dan takwa, agar kami ya Allah tidak tertipu daripada kebenaran dunia, syaitan dan nafsu yang akan memperdayakan perjalanan kami untuk menuju kepada-Mu ya Allah. Dengan demikian mudah-mudahan Allah selamatkan kita dan kita, keluarga kita dan anak-anak